Malawi Today. Modi ma whispers mu dziko la ma strangers tikulandireni konkuja ku K9 studio KwaZulu-Natal province boma Durban dziko South Africa madzulo apa 10 July 2025 ndithu tikulandireni pamene tikupitiliza program yathu ya timudziwe Israel kumalo ndiye kuti madzulo ano mbali ina imene tikufuna tifufuleko nkhani zobisika zokhudzana ndi dziko la Israel zikhale zofanana zachilendo komanso mwina zodabwitsa makamakatu pamene sitikungokamba zokhudzana ndi nkhondo yokha chifukwa nkhondo ya dziko la Israel kapena kuti mphulupulu za dziko la Israeli zayenera kukhala zodabwitsa pa dziko lapansi pano. Tinena pano ana a Israeli kuchokera pa imfa ya Yesu Khristu ndiye kuti akhala akuzungulira pa dziko lapansi lekaveka kudzafika mpaka lero. Koma kuti tipiteso pansi kwambiri ndiye kuti ana a Israeli kuchokera nthawi imene asamuka ku Aigupto kubwerera ku Israeli kapati kubwerera ku Palestine ena atu pamene pamasokoneza chifukwa tisinanga tidamva kulankhula kwa Adolf Hitler amene anati kulamulira anthu nkosavuta, dziwa chimene chimagunda mtima wawo, peka bodza pa icho ndi udzichitchulatchula mwa serious kwambiri kufikirana mpakana atachikhulupirira, kenako dzagwiritse mphamvu zako polamulira zofowoka zawo. Ameneyo adali Adolf Hitler, munthu yemwe sanali wa ku German koma anakwanitsa kuyambitsa nkhondo ya dziko lonse lapansi powalamula anthu a dziko lachilendo kutsatira maganizo ake. Kudzampeza ophunzira wina yemwe anali wamkulu wa anyamata ophunzira kuti wa azinzake ophunzira pa university ina yotchuka mu dziko la South Africa zaka za ma 2005 2006 umafika cha ma 2008. Nyamata amene anati ndimamusilira kwambiri Adolf Hitler osakhala chifukwa cha zomwe adalipanga dziko lapansi ndi zomwe adawapanga Ayuda, koma ndimangomusilira kulimba mtima kwake ndi kukhazikika pa object yake makamaka amene kukhazika pa objective yake kuti adakwanitsa bwanji munthu osakhala wa dzikolo koma ndikulamulira vanthu a dziko lapansi kuti apite ku nkhondo. Can you imagine kuti Adolf Hitler munthu mmodzi adakwanitsa kulipanga encourage dziko kuti lipite ku nkhondo? Osati dziko limodzi, dziko lonse lapansi anthu nkumenyana nkhondo yoti anapangidwa influenced ndi encouraged ndi munthu mmodzi. Mutati muone mphamvu zimenezi zakulamulazi, mutati muone kuthekera kumene iye anali nako kuwatsogolera anthu amene sanali amtundu wake. Fo anthu timadziwa kuti sungachoke ku Malawi kubwera kuno ngati kwelewere kudzatchona ndi kukhazikika pakatikati pa azula mpaka na tsiku lina nkudzalamula zoti kukhale nkhondo, iwewo ndi kudzukadi kukapanga nkhondo. Iwero anthu wapanga influence yako pakati pa anthu amenewo ndi yamphamvu zedi. So tinachonja kuti Ayuda zinthu zina amafuna kuti utayang'ana mwachidwi kwambiri kuti chidwi chawo mphulupulu zawo pa nkhani ya nkhondo ndi kuyamba anthu ena usanadzudzule umayenda kuti mwamake ukhale phee ndi kuyamba kuayang'ana kuti koma mukuti makamaka chikhoza kukhala chani. Muli zina zosililika, muli zina zochititsa mantha, muli zina zoti ungathe kuya nazo kapena mwina nkumenyana nawo songa timene amamenyana ndi wena, pena amakhala ngati akumvetsetseka argument yawo. Koma nthawi zambiri mukafuna kuchidziwa chinthu, tidakambapo masiku angapo apitawo mmene timayankha nkhani yokhudzana ndi zipembedzo ku Whispers Community Radio konkuno. Kudali programu anthu ma strangers mu dziko la Whispers
atapaphalitsana ndi mafunso amene anakhala ngati panali jenkha. Tinanena kumene kuti nthawi zambiri sibwino kufuna kuchidziwa chinthu, kuchiyamikira kapena kuchidzudzula chinthu based pa chiphunzitso cha chinthu china, ndiye kuti sochidziwa bwino. Ngati mukufuna kudziwa bwinobwino zokhudzana ndi ana a Israeli ndi zochitachita za ma-Israeli, sibwino kuti mungokhala mchintchito chomawerenga mbiri zina zosakhala zawo za ma-Israeli. Ndeulo zitakhala kuti mbiri zawozo mulibe nazo ntchito, chikhulupiriro chanu sichimagwirizana nazo, kuchiphunzitso cha chipembedzo chanu kulibe, koma ngati mukufuna mwadziwe ma-Israeli ndi kuwafotokoza bwino Ayuda, ingotengani zimene amakhulupirirazo ndiye muziwerenge, ndi mulowe mkatikati mwa zipembedzo zawo, machitachitawo, ndi mmene mungawamvetsetse kuti kani kodi mukazidziwa ndi mupange chisankho chakusakhulupirira nawo, kusachita nawo, koma bora mwadziwa. Zimene zitundekani pa mipingo, ngati ndinu Mkhristu mufuna kuti muchitsutse Chisilamu, muchinene Chisilamu, ndiye muchiphunzire, mukaphunzira kumapeto kwakeko ndiye muona kuti kani kodi akamati Chisilamu zimene zikani. Mukafika pamenepo ndi muchita chisankho, kuchikhulupirira, kuchitsutsa, kaya kutani, kapena kungokhala, koma chachikulu bora mwadziwa. Akamati mwakuti kutero madzati pachapa pamenepo. Nanonso Asilamu ngati mukufuna kutero ndi chimodzimodzi, nzosaletsedwa, chifukwa mpingo, chikhulupiriro ndi chipembedzo chilichonse chayika machitachita ake m'mabuku. Akuchitazo sikuti amachita nkukayika mu buku, amachotsa m'mabuku awo nkumachita. Nde inuyo nanonso mukafuna kudziwa zodabwitsa ndi zina zosamvetsetseka zimene anthuwa amachita, pitani ku mabuku awo, chifukwa chimenecho ndiyecho chiphunzitso chawo, fundamento yawo ili kumeneko, simuyipeza muzochita. Ndiyetu lero tatiyeni tiyang'ane ndime zina zodabwitsa zokhudzana ndi ana a Israeli, makamaka pa nkhani imeneyo amakhulupirira amati the dark secret of Mountain Hermon. The dark secret of Mount Hermon. Ine mudamba mwamvapo the dark secret of Mount Hermon. Kodi phiri limeneli lili kuti? Phiri limeneli lili kumaboda a Damascus mu dziko la Syria. Koma ngakhale phiri limeneli lili mu dziko la Syria kumaboda a Damascus, kumene kuma Israeli amalifuna, akhala akulifuna phiri limeneli kuposa munthu wina aliyense wa moyo pa dziko lapansi pano. Ndipo adalonjeza ma-Israeli, Ayuda pakati pawo, kuti adzachita nkhondo ya mtundu wina uliwonse ndi dziko la Syria kufika mpaka na phiri la Hermon litafika m'manja mwawo. Ndipo likadzafika m'manja mwawo, adzatenga mtundu wa asilikali amphamvu zambiri ndi kukayima pamwamba pa phiripo, amene sadzasuntha mpaka na kumapeto a nthawi. Mungathe kuona kuti that statement yakhala ikunenedwa mobwerezedwa ndi boma ndi dziko la Israeli. Ndipo tinena pano ndi nkhondo zimene Israeli yakhala ikumenyana ndi Syria. Mount Hermon yafika m'manja mwa ma-Israeli, ndipo tinena pano ikulonderedwa ndi asilikali a Israeli monga mwakhumbo lawo. Ndipo ndiye kuti chilichonse chikuyenda according to plan. Koma chifukwa chani? Takhani bombo musasunthe, tiyentevereni kaye malonda athu awa. Phiri la Hermon, mawu oti Hermon pa Chihebru kapena pa chilankhulo chawo ana a Israeli, ndiye kuti chimatanthauza temberero, phiri la matemberero. Ndi akama the dark secret of Mount Hermon, ndiye kuti zinsinsi zakumidima zakuphiri la matemberero, zinsinsi zakumidima zakuphiri la matemberero. Izi timuna ndi zimene zingakhale zomveka kwambiri. Phiri limeneli pali ziphunzitso zochoka mu zipembedzo zosiyanasiyana ngati Harut wa Marut, ena amati Herod and Merot,
awa ndi angelo awiri amene amaona kuti mabuku ena amaphunzitsa zoti ndi angelo amene adatsika kuchokera kumwamba kufika pa dziko lapansi pano, ndipo atafika pa dziko lapansi lino chomwe iwo adachita ndi kuphunzitsa anthu ufiti. Ndipo ufiti umene adawaphunzitsa anthu unali ufiti wakulekanitsa mkazi ndi mwamuna wake, kupasula mabanja. Moti inu amene mmapanga kapasule olekanitsa mabanja wa anthu, dziwani kuti ufiti oyamba si mankhwala amenaja. Amati mari apanga mankhwala, nono siyale zomari apanga mankhwala, apanga ufiti. Ngati mmakwanitsa kutenga mankhwala awa ndi ako, sakaniza ndi kwayikira nzanu, banja nkupasuka, ntchito nkuchotsedwa, ubale nkukashuka, chani nkuchitika kudzera mu mankhwala amene niyo mudachita. Dziwani kuti ngakhale pamenepo sipadakhe mwazi wa munthu, umenewo ndi ufiti wamphamvu kwambiri umene Herod and Merod atafika pa dziko lapansi lino adawaphunzitsa anthu. Komatu powaphunzitsa adayamba awapatsa warning kuti awa ndi mayesero amene ife tabwera kudza kuyesani, ndipo zisakupangitseni kusiya kukhulupirira Mulungu. Ndipo zimaoneka kuti malinga ndi chikhulupiriro cha Ayuda, amati angelo awiri amenewa anagwa mchikondi ndi munthu ku dziko lino, ndipo munthu ameneyu dzina lake malingana ndi history imene lipo ndi kuti anali Zahara. Zahara anali mzimayi amene adagwa naye mchikondi, ndipo akuti malingana ndi chikhulupiriro chawo adabala mwana, ndipo mtundu wa anthu amenewa umatchedwa kuti Maneflim malingana ndi chikhulupiriro cha Ayuda. Ndipo amati chifukwa cha tchimo lawo adawamanga miyendo yawo ndi macheni, ndi kuwazondotsa mitu kuyang'ana pansi macheniwa kumwamba. Ndipo amati angelo awiri amenewa atamangidwa choncho adakalozetsedwa mitu yawo pa phanga limene lili pa Mount Hermon. Ndipo akuti adapachikidwa malo amenewa, tikuti adamanga miyendo, mitu yawo ndi kuloza pa phanga limene lili pa Mount Hermon, ndipo miyendo yawo ili kumwamba kudikira mpaka na tsiku la chiweruzo pamene adzakalangidwe pamaso pa Yehova. Kwa choncho malinga ndi chikhulupiriro cha Ayuda, m'mabuku awo zimene zalembedwa pali nkhani zina zimene zili m'buku la Koran zokhudza ndi Herod and Merod, about Harut wa Marut, koma palibe ma details opitilira mu chapter number 2 cha buku la Koran mene kufotokoza nkhani yokhudza ndi Solomon komanso Harut wa Marut. Ndi palibe nkhani ina imene kupezeka so page ina kapena mu chapter la china mu buku la Koran limene kufotokoza zokhudza ndi Harut ndi Marut, pamene anzathu a Chiyuda mabuku awo adailemba nkhani imeneyi ndi kuifotokozera moposera ndi mmene Chisilamu chimafotokozera. So it's not a matter of debate, ndekuti aliyense analemba malinga ndi mmene anamvera komanso ndi mmene akudziwira, koma ndekuti awa amayigwiritsa ntchito nkhani imeneyi mwamphamvu kwambiri kuposa mmene ku Chisilamu zimafotokozeredwera. Zidangofotokoza kuti zingodziwika kuti ufititu olekanitsa udayamba tere, udayamba ndi angelo awiri amene adawaphunzitsa Malakaini Haruta wa Maruta amene adatsika kuti ku Babylon, ndi amene ndithu adaphunzitsa anthu asehere ufiti yosiyanitsa pakati pa maru wa zauji, mzimayi ndi mwamuna wake, according to history ya Persians imene mafotokoza maka ku mabuku a Chisilamu amenewo. Koma anzathu a Chiyuda ayi ndithu is beyond that. So angelo awa anakazondotsedwa pa phiri limene li pa phanga, phiri la Hermon limene lili ku Damascus kumaboda mu dziko la Syria. Ndipo amapitilira ku mabuku a Chiyuda kufotokozera kuti izi zili chomwechi kamba kakuti angelo awa adatsika mu nthawi ya mfumu Solomon.
Solomon tisaiwala anali mwana wa Davidi, ndipo David anali mtumiki wa Mulungu, at the same time anali mfumu, ndipo ufumu umenewu udadzalowedwanso ndi Solomon amene anali mwana wake amene akhalanso mfumu komanso mtumiki wa Mulungu. And according ndi mmene history zikufotokozera ku mabuku onse zimaoneka kuti Harut Marot anabwera mu nthawi imeneyi ya ufumu wa Solomon. Kwa choncho Ayuda amakhulupirira kuti potengera kuti Solomon ali ndi mbiri mu ufumu wake, kuti adali ndi mphamvu yolamula mphepo, kulamula ziwanda, kulamula zinthu zosiyanasiyana, kuphatikizirapo amamva ngakhale kulankhulana kwa nyerere. Solomon adapatsidwa mphamvu yoti amakwanitsa kumva kunong'onezana kwa nyerere, osakhalatu anthu koma nyerere zikunong'onezana. Solomon ndi kumamva kuti nyerere ikuuza inzake nkhani yakuti. Ndi zimene amadziwa Solomon. Ndipo Ayuda amakhulupirira kuti chiphunzitso chonse cha zimene Solomon ankachita chidakabisidwa m'malo ena kufupi kapena kuphanga la phiri la Hermon. Kwa choncho kupita kwa nthawi pali zikhulupiriro zinanso zimene zimafotokozera kuti anthu amakhulupirira za ma dark angels, kuti anali angelo amene anabwera okwana 200, ndipo angelo amenewa malinga ndi kufotokoza kuti anati angelo amene they were descent anatsikira pa phiri la Hermon, kumene adaona kudera kumene kuti kudali azimayi amene anali owoneka bwino. Akuti angelo anabwera ndipo cholinga chawo chinali kudzagwa mchikondi ndi azimayi. Ichi ndi chiphunzitso cha Ayuda, pamene chiphunzitso cha ma-Persians kapati Asilamu mbali inayi chimatsutsa kuti angelo alibe gender, sazimayi sazibambo, alibe zilakolako, samadya, samakwatira, sabereka ana. Pamene at the same time Mayuda amakhulupirira zoti kudatsika angelo okwana 200 mbali imeneyi amene cholinga chawo akuti anaona azimayi okongola ndipo adati tiye tikagwe nawo ni mchikondi. Ndipo atafika kumeneku mmene afotokozera kuti adagwa mchikondi ndi mzimayi wina otchedwa Zahra, ndipo ali mchikondi ndi kumene kunabadwa ma Nephilim. Awa anali anthu amene ankadya ngakhale miyala, mitengo, zitsulo, kudya anthu, mitengo, ndi kudya kena kalikonse kamene akumana nako. Zidali zinthu zoopsa kwambiri zomwe mwina kufotokozera kwa mabuku ena a history kuti zinthu za mtundu umenewu sizingakhale angelo. Ndipo ngati zimachitidwa ndi ma dark angels, awatu nkuthenga kuti zidali zima creatures, zinthu zina zochokera ku ma planets ena. Mwina tumakhala mukuonera ma filimu osiyanasiyana, kumaona chimunthu chachikulu mutu ngati kachichani, dzimaso dzikulu, kakhosi kakang'ono, zalazi zomaoneka ngati ndi chimunthu koma ngati chipopayi, koma ngati ndi chani chosadziwika bwinobwino. Mwina zikule kuti zikuyenda mulengalenga zikufika dziko lapansi pano. Mwakhala mukuonera mafilimu amene amakhala mwina akupanga zinthu zake zodabwitsa kuti ndi mtundu wanji wa anthu nanga akuchokera planet yake iti. Zimene zija siza mmafilimu. Zikhulupiriro za Ayuda zimakhulupirira zimene zija kuti anthu amene aja adatsikade pa dziko lapansi pano, ndipo adatsika pa dziko lapansi pano anaphunzitsa zinthu zambiri, including technology imene mukuidziwayi, making jewels, kuphunzitsa ufiti, kuwombedza maula, kulodza, kupha kudzera m'matsenga. Anaphunzitsa kupanga technology ngati kupanga zida za nkhondo, zovala, magalimoto, ma cell phone. Akuti anasiya knowledge yochuluka chifukwa pamenepa anasiya tablet imene mkati mwake munali zinthu zimene amati akazipanga. There was a fastest growing of technology. Mwina mmatha kuona patakhati kuona mafilimu ena, kuona mwala waung'ono akawika pa mashini umauwala kuti mwina mpaka na maso kufa, kuti muone mwayenera kuti muvale zima glasses zina zake ngati mufuna mudziwotcherera.
akuti zimene there was a fastest technology ana kuti mukatenga chakuti ndi chakuti kuphatikiza mungati upanga zakuti. So all this knowledge inabwera ndi these dark angels amene atsikira ku Mount Hermon komwe ndi ku Damascus mu dziko la Syria. And Ayuda akhala akupsa mtima ndi chimenechi kuti malo ofunikira ngati awa chifukwa kuti ma Syrians ambiri ndi Asilamu inde alipo Ayuda ku Syria. Musayiwale Syria, this Damascus we talking kukhala city ya mu dziko la Syria, musayiwale ndi kujama ndi ku Damasiko. Mwina mwalenga Bible kama mwalenga mabuku anja amati ku Damasiko. Damasco ku Damasiko kumeneku siku inaso siku mwamba. Ngati mmene anthu ena amaganizira kuti mwina nkutheka kuti Edeni ndi kumwamba. Edeni ili pa dziko lapansi pompano ku Iraq. Ndi kumene kuli Edeni. Damasiko ili pa dziko lapansi pompano ndi ku Syria. So maiko amene amake it is confusing you akamatchulidwa mayina aja mu Bible. Kumona ngati mayina aja ali kumwamba hayi pompano. Ku Damasiko ndi ku Syria. Ku Edeni ndi ku Iraq. Babylon amene amamutchula anthu Babylon sikunali ku Israel. Babylon anali ku dziko linakhanga ndachina Iraq omwewo. So these are things zimene mwina mwake timayenera kuti tikawerenga Bible lija, tikawerenga achina Korani aja, tikawerenga achina Torah, achina Zaburi, achina ndandani zipangano zaka, tikawerenga come to modern world ndi kuyamba kufufuza kuti dziko limeneli malo amenewa at our modern days akutchedwa dzina lanji ndipo apezeka dziko liti. Ndi pamene muzawadziwe mtundu ndi anthu amene amapanga zinthu za mtundu umenewo. Ana ochokera mwa Yakobo ndamadafalikira dera limene lilonse. Musayiwale kuti mtumiki yekhayo amene anabadwa ku mtundu wa ma Arabs amene ali odzika bwino currently ndenda amene yu Muhammad amene ali mtumiki amene amakhulupiridwa ndi Asilamu. Koma achina Solomon ndi kwatchulawa anali Ayuda. Achina Yesu ndi kwatchulawa anali Ayuda. Ochokera ndithu mwana Ayuda. Nkhani yodzika bwino ndiyoti Abraham anali ndi akazi awiri, wina ndi mzimayi wachikudatu. Ndipo nkhani ina imene mafawadi mwa makati tayikamba kuti ikhale yopsesa mtima kwambiri yoti kwina ake inkande amve kupweteka ndiyonena kuti ngati tuzili zotheka kuti munthu ungathe kuchoka pa dziko 4,000 years ndi kudzabwera after zaka 6,000 ndi kumadzati malowa ndi anga anthu nkukuvomereza nkukupatsa malo ndi kuti zisavute. Dziko la Saudi Arabia anthu aja akhoza kumabwerera kwawo chifukwa kulibe mu Arab amene akupezeka mu Arab world kapena mu Saudi Arabia amene angathe kupanga claim kuti dziko ndi lawo. Ndipo anthu amenewa they are total foreigners. Chifukwa nakuti mzimayi amene anabereka ma Arabs amene adzadza malo amene wawa anali foreigner. Ndipo kuti zipweteke kwambiri kuti ma Saudis azimve kupweteka mudziwauza kuti inu munachokera kwa mzimayi wachikuda wa ku Africa yemwe anabwera kudzasiyidwa malo ano ndi mamuna wake yemwe ndi Hagara. Mwana wake oyamba kubereka mzimayi amene iyu anali Ishmael. Ndi amene wabereka ma Arabs osaja. Ndiyoti mzimayi amene abereka ana amene aja ndi wachikuda wa ku Africa. Bambo ake anali foreigner kwawo ndi ku Iraq. Ndipo anafika mu Saudi Arabia chili chipululu desert. So it means tena kuti tafufuza zeni aka Saudi Arabia pachiyambi kuti anali ndani. Chifukwa tikumva kuti oyambilira kukhala kapena malo amene wawa amene amapembedzerapo Asilamu pamene pali Kaaba. Abraham anadzutsa nyumba. Kudzutsa mawu oti kudzutsa ndi kumanga ndi zinthu ziwiri zosiyana. Kumanga ndi kwina, kudzutsa ndi kwina. Kudzutsa ndi kuti panali chinthu chinagwa chingofuna kudzutsa. Nepali kumanga kuti you raising it from a scratch. Koma malo amene wakuoneka kuti kuyambira pachiyambi zaka zapitazo anali malo opembedzera. Kodi anthu amene ankapembedzera pamene pa oyambirira eneni anali ndani? Tikafufuza mwina nawonso akanangobwera kudzamba kupanga claim kuti malo awa ndi azimbu yathu andi tikuafuna. Ndikuti ma Saudis onse akuyenera kubwerera ku Iraq
kapena akuyenera kuti adzipita kwawo ku Egypt kumene kunachokera mayi yawo. One of the two. This is total madness. After 4,000 years, munthu kumakabwera mana kuti yayi Palestina uno ndi wanga pankakhala ambuye anga ino samukani. Misala kwa basi. Yansupuni misala yakeso. Okay, comrades, nkhani si imene. Koma tatiye ndithamangeni. Ndekuti mwachina Syria, mu Damascus imene mwachina Jordan, mwachina Yemen, monsemu munali ana a Israeli scattered ngati mmene nanena kumayambiriro kuja all the way from nthawi ya Mose. Atachoka ku Egypt kubwerera kwawo ku Palestine sana mulowe Palestine. Pazifukwa zawo udukhul idhhabu anta wa rabbuk, pitani inuyo a Mose ndi mbuye wanu mukapange za nkhondo kumene mukuja mukamenyane nawo, ife tikhalapo mpano tidzalowa muzinda wamene mpaka anthu amene watatulukamo ife sitingalowe. Maisraeli amamveka chimene inu mmawamvacho, koma Israeli akatsimikiza kuti uyu ndi mdani wanga sadzamenya yekha nkhondo, nthawi zambiri amafuna abisale kumbuyo kwa mzake. And this is zili mu history, ndipo palibe amene angatsutse. Ndeo atadzakhala masupapawa ngati chani mu Yuda yekha man to man kupita ku nkhondo kalimbana ndi mdani wake samakwanitsa. This is why muona kuti Ayuda ayambana ndi Hamas ali busy kuphana nkhalamba ndi azimayi. Safuna kapanga face mdani wawo pa ground man to man. Kupita ku Iran kukayamba nkhondo zachita kutengera United States of America kulowerera kukaphulitsa nawo kenako United States nanenso zindikulira kungobwetsa ceasefire. Zonse zija in history mumbiri mu Yuda kumenyera ndi mdani wake maso ndi maso kumamvuta. Zili mabuku ndipo zili mu chikhulupiriro chawo. Si inetu kaya wina zikudinya koma chindi chilungamo. So nkhani yathu ipitirire. Nde Ayuda amakhulupirira kuti mwa atumiki amene akhala akubadwa mu mibado ya Chiyuda ali ndi zinsinsi za mautumiki wawo zomwe anazisiya m'mayiko aku Middle East. Mwachina Irani, mwachina Iraq, mwachina Yemen, mwachina Syria, mwachina Jordan, monsemu munakhalapo atumiki achiyuda. Ndipo mtumiki wina aliyenseyo ali ndi malo ake. Tinakambapo pano za ndodo ya Mose imene anakwapulira nyanja pa Egypt kuti awoloke ndi ana a Israeli, kuti zikumveka kuti ndodo imene ili kuteke. Tinakambapo pano pa Whispers of the Strangers men. Zikumveka kuti ndodo imene iyi ili mu dziko la Turkey. Ndipo tsiku lina mukadzamva zoti ma Israeli apita ku Turkey kukathira nkhondo, muzadziwa kuti akulondola ndodo ya Mose. Chifukwa they believe kuti this treasure belongs to them. Ndi mmene akumenyana na nkhondo ndi Syria pa Mount Hermon, akuti pamene papali zinsinsi za mfumu Solomoni zomwe ankayendetsera utumiki wake, zimene ndi gawo limene iwo akulifuna kuti akhale aphunzire knowledge, forbidden knowledge yobisika imene simayenera kuti munthu ayiphunzire, chifukwa that knowledge Mulungu anayibisa ndipo sanayiwulule kuti ili pati, anazinyenyanya ndi kuzitaya mu nthawi imene Solomon amachoka dziko lapansi lino. Koma Ayuda akhulupirira kuti zimenezi zilipo mu malo a Mount Hermon. It's either kuphangaku kapena malo ena ake around this area, ndipo adzatenga Mount Hermon and the surrounding areas ndi kukumba pena pali ponsepo searching for that forbidden knowledge ya mfumu Solomon imene inkampatsa mphamvu zakulamulira ziwanda ndi chilichonse cha dziko lapansi. Iwo amakhulupirira mphamvu zimene zabwera m'manja mwawo ngati ana a Israeli. They will conquer the world. So nkhondo sakungomenya ma research, ma technology, science ndi chilichonse chimene ana a Israeli akupanga. Mmene muja muli ma Israeli ambiri, ena akumenya nkhondo chifukwa cha zipembedzo, ena amenya nkhondo chifukwa cha ma business, ena amenya nkhondo chifukwa cha ndale, ena akumenya nkhondo ngakhale so based pa zinthu nga zimenezi. Onse ali mu bunch imodzi ngati a Israeli, ndipo aliyense ali ndi task imene anagwira. Ife oyang'ana ndeti mango yang'ana pamwamba boda Israeli ikupha anthu ku Middle East, ikumenya anthu ku Palestine, ili ku Damascus, ili ku Syria, ili ku Irani, apanga plan yoti apite ku Turkey. Not for just inde nkhondo za mafuta, world politics zili hapo,
koma pamene ifenso tikupitirira kuwerenga mabuku osiyana-siyana zokhudzana ndi mbiri ya ana a Israeli akuluakulu kuli nyasi kunjako. These dark angels anabwera anaphunzitsa ndipo anapita, ndipo anthu amakhulupirira kuti no, awa sanali angelo olungama, ifo angelo samanyozera chilamulo cha Mulungu, ndipo angelo samagwa mchikondi ndi anthu. Izi zinali ziwanda kapena ma creatures ena ake ochokera ku ma planets ena. Fa Mulungu walenga zinthu zina zoti kuti zitulukire dziko lapansi lino lero, zichoke kumene ziliko ku midimako ndezibwere poyera lero lino, palibe munthu amene angatsale. Mwina mwakhala mukuona zinthu zimene zimati kupeza munthu kudya, kupeza galimoto kutafuna, zosadziwika kuti anthu amakonda kujambula mafilimu amene wawa Hollywood ndi kumationetsa zinthu za mtundu mmene. Musaganize kuti zimene zija amangokhala kumapanga. Ayuda ndi aeni yake a Hollywood, Ayuda ndi aeni yake akuzindikira zinthu zimenezi, ndipo amadziwa kuti zinthu zimenezi zilipo, and mwachidule amangojambula filimu ndi kungokuonetsani kuti koma mmadziwa zoti ku midima ako kuli izi. Ife ndeti maona ngati mafilimu entertainment, sure, kutenga ndalama in ma-billion US dollars ndi kupanga invest mu film industry, mu movie industry, kuti zikhale basi for entertainment. You are lying. Then simukumudziwa Muyuda. Nkhani ndi yayitali, koma pamapeto penipeni ndi kuti tikambe zoti angelo awa akuti anaphunzitsa kapena mzimayi uyuyu Zahara amene anagwanaye mchikondi anawamva angelowa akutchula mawu ena ake pa nthawi imene amakwera kupita kumwamba. Angelo awa Harut ndi Marut, nthawi imene adapangapangazi, then akufuna kuti adzibwerera kumwamba, adatchula pemphero lina lake limene lidapangitsa kuti nthawi yomweyo akwere adzipita kumwamba. And pamenepo mzimayiyo anamva, ndipo atamva akuti nayenso anatchula nawo mawu amenewa, ndipo atatchula nayenso ananyamuka ulendo wa kumwamba. Koma potengera kuti kumwamba sikukhala anthu amoyo, Mulungu anampatsa chilango chomuyimitsa mumlengalenga pomugenda ndi ng'anjo za moto, ndipo anamutembenuza kumpanga imodzi mwa planet imene imatchedwanso kuti ndi Zahara, ndipo that planet in another language imatchedwa kuti Venus. Tili ndi chibuku kuno chachikulu bwino chimene chimalongosola nkhani zokhudzana ndi ma planets, ndi zimene zimachitika ma planets, ndi zikhulupiriro za anthu pa nkhani ya ma planets ndi china chilichonse. Ndipo tinapeza kuti anthu amene amalemba matalazimu, amene amati ndi matalazimu achikondi kapena ophwasula ndi china chilichonse, amayenera kuti alembe matalazimu amenewa mu nthawi za Venus kapena nthawi za Zahara, zakummawa, madzulo kapena pakati pa usiku, kumayambiriro kwa mwezi kapena mwezi uli kundima, kapena to iya ipogwitsa ntchito zinthu zosiyanasiyana just based pa zimene wafuna kupanga. But this is a planet imeneyi imatanthauzira ma plants, nyanja ndi mitsinje, mitundu ya nsalu, makomedwe a zakudya and zinthu zambiri. Anthu olemba matalazimu kuli nyasi mwina tamadziwa pang'ono. If we just studied it, kuti tingozidziwa kuti akamati mwakutoda okay basi chabwino matalazimu eti zikomo kwambiri. Koma tingathana kuti ndesalemba talazimu la nkhani ya chikondi kapena nkhani yophwasula posakhala kuti agwitsa ntchito planet ya Zahara kapena kuti Venus motengera ndi nyengo, nthawi, season and the like. Is it winter, is it summer, ndi usiku ndi masana, mwezi uli mu 10 days yoyambirira, 10 days yakumapeto kapena 10 days yapakati, ali mu 15 days kapena 13, 14, 15 ya mwezi wa Luna, not mwezi wa achina January, February, koma mwezi wa chithunzi woti mwezi waoneka panoli kundima, what and the right. Zonsezi amazipanga. So this woman was 10, anapatsidwa chilango and anampanga kukhala planet Zahara, planet Venus. Ine mnamamvapo za planet Venus ilipo kali ili mnamba achani whatever,
tinangoziphunzira ndi kuziwerenga kuti zidziwe tinapanga chisankho chakusazikhulupirira ndi kuzigwiritsa ntchito. Koma do not think kuti sitidziwa kuti kodi chimachitika ndi chani. Kwa choncho nkhani imeneyi tidzayipitiriza, koma nkhani yodzika bwinobwino ndiyoti Maisraeli akufufuzafufuza zinsinsi zomwe zidagwira mphamvu ya atumiki. Musayiwale kuti Solomon ankalamula ziwanda. Moses anali ndi ndodo imene anamenyera pa nyanja kuti nyanja ija iduke. Samson anali ndi mphamvu zimene adagwetsa zipilala konkuja. So aliyense mwa atumiki ali ndi china chake chozizwitsa chimene anapanga, chimene mphamvu zake ana a Israeli amadziwa kuti sichinangoyenda mmutu, chinali m'mabuku. Ndipo mabuku amenewo ali ndi chikhulupiriro kuti alipo, ndipo kulikonse kumene kunafera mtumiki ndi kumene kudali kachisi wake, kumene kudali nyumba yake, amakhulupirira kuti kumeneko titakafufuza tikazipeza, chifukwa awa ahal kitabu achinsiene ibuku eni yake amabuku simunganamize. Nkuteka kuti zinthuzo zili ku mayiko lero lino, mayiko amene akoneka kuti ndi Asilamu, koma iwo sakuzigwiritsa ntchito. Ndipo Ayuda amachita mantha, kapoti Israeli imachita mantha kuti ngati tsiku lina ma Arabs atazazindikira za chinthu chimenechi ndi kugwa m'manja mwawo, iwowo ndi kudzachigwiritsa ntchito, ndekuti we are not safe. Kwa choncho tikhale bwanji ife yoyambirira kuyambitsa zipolowe ndi kupanga occupy malo amene aja, pamene tidzimenya nkhondo mbali inayi ndekuti kuli safe. Asilikali athu, ma scientists athu ndi anthu ena onse adzikachita kafukufuku wa chinthu chimenechi chimalo amene chili. Ngati ndikunama ndinakamba pompano pa Whispers of the Stranger nkhani ya Zaharau kusiku yamba kuifotokoza dayikambapo. Komanso ndinakamba pompano nkhani ya ndodo, tinkakamba inali nkhani yokhudzana ndi mankhwala, kuti kodi mmadziwa ndi chifukwa chani mankhwala, zipatala, ma ambulance amajambulapo ndodo kunja kwake kukutazenga njoka. Mudazona inu zonse yang'anani mambulance, yang'ana zizindikiro za zipatala ndi ma chemistry ndi ma pharmacies, mupeza pali ndodo ndipo kunjaku kwazenga njoka imodzi kapena njoka ziwiri. Why? Pali nkhani yokhudzana ndi mankhwala ili munjoka, zikhulupiriro, milungu iyo. Koma chachikulu kwambiri ndiona kuti ndodo ili majambulidwa apa si ndodo wamba, ndi ndodo ya Mose. Andi ndodo imene ndiyo dabwitsa, andi ma history zikutiuza kuti gawo lina la chanjanjanjani lili ku India, ndipo gawo lina lili ku Turkey. Konseko Ayuda akafika, katundu wa zibalawoyi akumfuna, iwo adzimugwiritsa ntchito pa zinthu za matsenga pofuna kukhala ndi mphamvu zodabwitsa zopangira konka dziko lapansi. I think ndasira pamenepo. Kwinako tiyambe tamwera madzi, tidzabweretsa ulendo wina ngati nkhani imeneyi yakusangalatsani. Tipatseni comment. osodjuman@gmail.com. Osod amene ndi AUSUARDJUMAN@gmail.com. AUSUARDJUMAN@gmail.com. Tipatseni comment. Koma ngati mufuna kujoina Whispers of the Stranger 0782820514, mungathenso kutembera message kapena VN kutiuza poti tikonze kapena poti tiwonjezere, ngati tikuchita bwino kapena ngati zikuyenda bwino. Ndicho ngati if tidzikhala ndi nyonga zopitiriza kubweretsa ma program osiyanasiyana pano pa Whispers Community Radio. Koma dzulo ano mwakoma nonse, ndikutsanzikeni. Bye bye.